Бурун-бурундан, кеше мазар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирелә корыйыр барлыгын һис кем белмәгән, дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Унда булган ти бурун, Янбилде тигән карт менән Янбикә тигән бер кызы. Кайда барһа уларга, ул урында юл ысык. Был карт менән был кызы кайдан бында килүен, ата-әсә, ер һавы кайда торып калуын үзләре лә оныткан ти. Икәүдән икәү шул җирдә башлап гомер иткән ти. Тора бара ул икәү, ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булган улыһы, урау булган кисеһе. Бүтән кеше күрмәенсә, тик яшәгән дүртеһе. Дөнья мазар йыймаган, кышыгаяк тотмаган, казан ысып, камыр басып, улар дөнья көтмәгән. Ауру һырлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлык нәмәгә үлем үзебез дип һанаган. Һунарда ат менмәгән, кулга һаҙаҡ тотмаган. Менеренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгән шуңҡарҙы, ҡан һорорға һөлөктө, үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Янбилде үҙе булғанмы? Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек илкәк булды ниһә. 50 бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән уралға, эте менән арыҫланға, шуҡар менән сынтарға бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, 50 бисә икәүһе йөрәгенә һыйлаған. Ләним шәрйән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған. Һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп иткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән балаларын тыйғандар. Һис ярамай, тигәндәр. Үҫәһен, көн үҫеп, балалары ир белеп, шүлгәненә 12, уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, матаһына тейгән һуң, ике улына Янбилде төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ, тешәр сағыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған, ҡошҡа шоңҡар сөйәргә, ҡулға суҡмар тоторға, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ни бирһәм, ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ, күнегергә һыбайға, ана, болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына яғылбайҙы сөйегеҙ. Һыуһағыҙ уйында, ана, аҡһыу эсегеҙ. Ҡыбырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ, тип былға тығыла юлар тип ҡуйған ти. Ҡан эсеүҙән балаларын тағы бер ҡат тыйған ти. Белмәҫбеҙ көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау ауларға киткәндә, шүлгән урал икәүләп торлаҡта аула ҡылғанда, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан һүҙ асҡанда, шүлгән уйлап торғанда, ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, әсә күрмәң, тиһә лә, шүлгән уралды димләп, ошолай тиеп әйткән ти. Йәнде ҡыйып һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һыуһағанда ҡан эсеү тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡылдырып, көндө икәү ҡаңғырып, аяҡ-ҡулын талдырып, беҙҙе үҙә ҡылдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип.